Mukalenga anubenesha. Tunyika mitu yetu bwa tutu kulomba Nzambi. Allons dans la maison de l'Éternel. C'est une grande joie. C'est un privilège pour nous. Maintenant, Seigneur, écarte-moi de la scène. Oins l'auditoire. Assiste aussi mon interprète du début jusqu'à la fin, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Nous n'avons pas le temps à perdre. Katwena diba dia kujimisha to. On m'a présenté ici le dimanche. Bakunundesha kunu dimu dia lumingu. Mon nom, c'est frère Badibanga Akilas. Dina dianyi mwanenu Badibanga Akilas. Je suis ministre au Tabernacle de la Sainteté à Kananga. Ndi mwambi wa mu Sainteté kudi Kananga. Nous lisons dans Malachie chapitre 4, les deux premiers versets. Tutubala Malaki chapitre 4, verset ibidi ya kumpala. Si vous avez la Bible, lisez avec moi, c'est bien. Kwani kanu ni mukanda wa Nzambi, tubala ko. C'est tellement important de lire avec le prédicateur. Bimpe be bwa nwenu kubala ne mwambi. Car voici, le jour vient, Tangila dituku didi dilwa. ardent comme une fournaise. Dilakuka kapya bu mudi tshikutu tshia kapya. Tous les hautains et tous les méchants seront comme du chaume. Bena diambu ne bantu babi bonso nebikale bu mudi bisosa. Le jour qui vient les embrasera, dit l'Éternel des armées. Dituku didi dilwa nedibabatula bu mudi wa tshiendelele wamba. Il ne les leur laissera ni racine ni rameau. Kadiakubashila nansha dilala, nansha muja. Mais pour vous qui craignez mon nom, Kadi bwenu nwenu badi batshina dina dianyi, s'élèvera le soleil de la justice. Nemujuke diba dia bwakane. Et la guérison sera sous ses ailes. Ne londopu nelwikale pa mapwapwa ende. Vous sortirez Nenupatuke. et vous sauterez Nenutumpike. comme les veaux d'une étable. Bu mudi bana ba ngomba mu tshikumbi. Supportez que je lise dans Zacharie chapitre 14, Twalayi bwa mwene mwame kubala mu Zakayi chapitre wa 14. versets 6 à 7. Verset 6 to ne kudi wa 8. En ces jours-là, il n'y aura point de lumière. Dituku adi bukenka bwakwikalaku to. Il y aura du froid et de la glace. Nedikala mashika ne mabwa mashika. Ce sera un jour unique connu de l'Éternel. Nedikala dituku dimwepele dimane kudi wa tshiendelele. Et qui ne sera ni jour ni nuit. Dituku diakwikala butuku anyi munya. Mais vers le soir, la lumière paraîtra. Kadi dia mulolo munya neutema. Que le Seigneur vous bénisse. Mukalenga anubenesha. Veuillez vous mettre. Anyisha nusombele panshi. Mon sujet de ce matin, Tshiena bwalu tshianyi tshia mu dinda emu, ou que je commence ce matin, bwa meme kubanga mu dinda emu, Je l'ai intitulé comme le prophète. Ngakutshinyika dina bu mudi muprofeta. C'est le lever du soleil. Dibanda dia diba. Est-ce que vous le croyez? Nudi nwitabuja anyi? Observez bien. Tangilayi bimpe. Quand le soleil se couche, padi diba dibuela, vous dormez. Nudi nulala tulu. Qui vous a dit de dormir? Wakunwambila bwa ne nulala nganyi? C'est que dans l'obscurité, momu ne mu midima, l'homme dort. Muntu udi ulala. Quand le soleil se lève, padi diba dipatuka, l'homme se réveille. Muntu udi ujuka ku tulu. C'est pourquoi, ke bwa tshinganyi, quand le soleil se lève, padi diba dipatuka, il y a un réveil. Kudi dikatamuka. Il y a la vie. Kudi moyi. Parce qu'il ne peut pas y avoir de vie sans lumière. Bwalu kakwakwikala moyi kakuyi munya to. Maintenant, pour que nous comprenions cet enseignement, bwa twetu kumvwa diyisha edi bimpe, je vous prends un peu loin. Ndi nganji kuya nenu kule. La première création dans le domaine surnaturel, tshifukibwa tshia kumpala mu mubidi emu, c'est Dieu lui-même. Nzambi nkayenda ngwakadifuka. Après Dieu, kunyima kwa Nzambi, il y a eu le Logos. Kwakadi mpidya Logosa, mubidi nyuma. Après le Logos, kunyima kwa Logosa, il y a l'homme. Kuvwa muntu. Je crois que vous avez le tableau. Il y a aussi les marqueurs. Udi kabidi tshia kufunda natshi. Ok. Eyowa. Notez d'abord cela. Je sais pourquoi je vous ai pris là. Anji fundayi nulame, ndi mumanye tshindi munwangatshilatshi. Nous pouvons d'abord les lire dans questions et réponses sur la Genèse. Tudi mwa kubala mu nkonko ne mandamuna pa bufuki. Un sermon du 29 juillet 53. Diyisha matuku 26 a ngondu mwisambombo tshintu 53. Écoutez au point 20. Umvwayi mu kanunga ka 20. Celui qui projette, s'il projette, c'est bien. J'aime souvent lire avec l'église. Questions-réponses sur la Genèse. Nkonko ne mandamuna pa bufuki. Paragraphe 22. Kanunga ka 22. Écoutez ce que le prophète dit. Umvwayi mudi muprofeta wamba. Il était, c'est-à-dire Adam, uvwa, bidi bumvwija bwa ne Adama, le premier homme parmi les créations inférieures de Dieu. Mu tshifukibwa tshia kumpala munkatshi mwa bufuki bonso bwa Nzambi. Maintenant, écoutez. Umvwayi. La première création était Dieu lui-même. Tshifukibwa tshia kumpala tshivwa Nzambi nkayende mu difuka. Puis de Dieu sortit le Logos, mpindie kunyima kwa Nzambi Logosa kupatuka, lequel était le Fils de Dieu. Logosa alu dina dialu Mwana wa Nzambi. Puis du Logos qui était la parole, mpindie mu Logosa uvwa mwikala diyi dia Nzambi. Au commencement était la parole, ku tshibangidilu kwakadi diyi, et la parole était avec Dieu, diyi diakadi ne Nzambi, et la parole était Dieu. Ne diyi divwa Nzambi. Et la parole a été faite chair, diyi diakangata mubidi, et elle a habité parmi nous. Diodi kusomba munkatshi mwetu. Maintenant, écoutez. Mpindie telejayi. Du Logos sortit l'homme. Mpindie mu Logosa muntu wakapatuka. Est-ce que vous comprenez? Munumvwa bimpe? La première création, tshifukibwa tshia kumpala, c'est Dieu lui-même. Nzambi nkayenda ngwakadifuka. Maintenant, de Dieu sortit le Logos. Mpindie mu Nzambi kupatuka mpindie Logosa. Le Logos là, Logosa awu, c'est ça le Fils de Dieu. Ki Mwana wa Nzambi nyeye awu. Chaque semence doit se reproduire selon son espèce. Diminu dionso ditu dikwamba bu mudidi. C'est que le Fils de Dieu, momu ne Mwana wa Nzambi, c'est Dieu lui-même. Nzambi nkayende. Maintenant, du Logos, mpindie mu Logosa amu, sortit l'homme. Muntu wakapatukamu. Or, le Logos, c'est quoi? Logosa tshinganyi? La parole. Diyi dia Nzambi. C'est que l'homme qui sort de la parole, mpindie muntu udi upatukila mu diyi, il est aussi la parole. Udi kabidi diyi dia Nzambi. C'est que la première création, momu ne tshifukibwa tshia kumpala, c'est la parole. Ndiyi dia Nzambi. Nous marchons ensemble. Twendekele bonso papamosi. C'est que le Logos, momu ne mu Logosa amu, c'est la première forme que l'Esprit avait prise. Mpindie mwonekelu wa kumpala uvwa Nzambi mwangate. Pourquoi? Bwa tshinyi? Parce que dans Jean chapitre 4, bwalu mu Yone chapitre 4, verset 24, verset wa 24, la Bible dit, mukanda Nzambi udi wamba, Dieu est esprit. Nzambi udi nyuma, ça c'est vrai. Et il faut que ceux qui l'adorent, bidi bikengela badi bamukukwila, l'adorent en esprit et en vérité. Bamukukwila mu nyuma ne mu bulelela. Maintenant, cet esprit-là, nyuma mwimpe, on ne peut pas le voir. Kabena mwa kumumona to. C'est pourquoi dans Jean chapitre 1er, ke bwa tshinyi mu Yone chapitre wa kumpala, au verset 18, verset wa 18, la Bible dit, mukanda Nzambi udi wamba, personne n'a jamais vu Dieu le Père. Muntu nansha umwe katshi katu mwanji kumona Nzambi Tatu. C'est le Fils unique. Mwana umwepela. Qui le fait connaître. Ngudi umuleji kudi bantu. C'est clair, n'est-ce pas? Ke mudi biza? C'est que la première forme Mumune mwenekelu wa kumpala. que Dieu avait prise, que l'Esprit avait pris, Uvwa Nzambi mwangate. c'était le Logos. Uvwa Logosa. Frère Branham le dit dans Hébreux chapitre 1er. Mwanetu Branham udi wamba mu Ebelu chapitre wa kumpala. Il dit ça dans Hébreux chapitre 1er. Udi wamba bwalu mu Ebelu chapitre wa kumpala. Au point 29. Mu kanu ka 29. Si vous me suivez dans l'introduction, la suite sera un peu facile. Nwenu bandonda mu mbwelelu wanya, nenumvwe bimpe. Hébreux chapitre 1er. Ebelu chapitre wa kumpala. Au point 129. Kanu ka 129. Il dit ceci. Udi wamba nunku eu. Maintenant, voici ce qui arriva. Tangila mpindieu tshiakenzeka. Oh, excusez-moi. Oh, mfwila luse. Je suis arrivé juste. Ngakufika menemene. C'est frère Branham qui fait ça. Mwanetu Branham udi wamba. Cela m'amène juste au point où j'aime la chose. Atshi tshi ntshintwala too ne mwaba undi munanga tshintu. Voyez-vous, Nunu numona. le Logos Logosa. et cette grande fontaine, Mpindieu mushimi munene au. cette grande fontaine de l'esprit, Mushimi munene wa nyuma. qui n'avait ni commencement ni fin. Uvwa kayi mbangilu anyi ndekelu. Ce grand esprit Nyuma munene au. a commencé à prendre forme dans la création. Kubanga kwangata mpindieu mwenekelu mu bufuki. Et le Logos qui en était sorti, Mpindieu mu Logosa wakapatuka mwamu. et le Logos qui en est sorti, Mpindieu mu Logosa wakapatuka mwamu. le Logos est sorti de la grande fontaine. Mpindieu Logosa wakapatukila mu mushimi munene au. C'était le Fils de Dieu. Uvwa Mwana wa Nzambi. C'était la seule forme visible que l'Esprit ait pris. Mpindieu uvwa mwenekelu munene uvwa nyuma mwangate. Et c'était une théophanie, Uvwa mpindieu mubidi wa bujana. ce qui signifie un corps. Tshidi tshiumvwija bwa ne mubidi. Et ce corps Ne mubidi au. était comme celui d'un homme. Uvwa mpindieu mubidi umweneka bu wa muntu. Marchez avec moi. Nwendakane nanyi popamwe. Dieu, Nzambi. c'est la grande fontaine d'esprit. Mushimi munene wa nyuma. C'est ça Dieu. Ki Nzambi nyeye au. Personne ne le voyait. Kakuvwa muntu uvwa mumona. Mais la première forme, Kadi mwenekelu wa kumpala. le premier corps, Mubidi wa kumpala. c'est le Logos. Logosa au. Et le Logos, Mu Logosa mu. c'est la théophanie. Mubidi wa bujanyi. C'est le Fils de Dieu. Mwana wa Nzambi. C'est l'onction. Manyi. Ça, c'est vrai. Vous comprenez? Nudi numvwa? Maintenant, du Logos Mpindieu mu Logosa mu. est sorti l'homme. Mpindieu muntu kupatukila mu. C'est que l'homme qui est sorti du Logos, Mune muntu udi mupatukila mu Logosa au. c'est l'homme parole. Muntu diyi. C'est l'homme lumière. Muntu butoke. C'est l'homme onction. Muntu manyi. C'est qu'un chrétien Momune mwena Kristo. est une onction. Udi manyi. Vous savez, Nudi bamanye. les esprits se transmettent. Nyuma yitu ne tshiambu. Qu'est-ce qui a amené les gens à croire que Frère Branham est Dieu? Tshiakufikisha bantu bwa kwitabuja bwa ne Branham Nzambi ntshinganyi? J'anticipe un peu. Ndi nganji kwela tshidia. Il y a eu les adorateurs de Frère Branham qui avaient passé nuit dans un hôtel. Kuvwa mpindieu batendeledi ba mwanetu Branham bakalala mu tshilala benyi. Et quand ils ont quitté le lit, Pakabujuka pa bulalu. certains bons frères sont allés coucher sur le même lit. Mpindieu bantu betu bakwabu kuya kulala pa bulalu bwa bobumwe abu. La nuit, Butuku. ils ont eu un songe. Yeye kulota tshilota. Les gens qui dormaient là, Bantu bakalala bobu kulota bilota. les bons frères. Bana betu bimpe. Et dans les songes là, Mu tshilota amu. quelqu'un leur dit, Muntu mubambila bwa ne. adorez Frère Branham, il est Dieu. Kukwila mwanetu Branham udi Nzambi. Maintenant, comme Frère Branham, Bu mudi mwanetu Branham. c'était l'onction qui marchait. Uvwa mpindieu manyi yeye endakana. Est-ce que vous comprenez? Nunumvwe bimpe? Ils sont venus dire au prophète, Kulwa kwambila muprofete. tu nous trompes. Udi utushima. Tu es Dieu. Udi Nzambi, udi utushima. Dieu nous a parlé. Nzambi mutwakwila. Tout ce qui te parle n'est pas Dieu. Bionso udi ukwakwila ki Nzambi to. Et tout ange de lumière n'est pas Dieu. Banjelu bonso ba butoke ki Nzambi to. Frère Branham dit, Mwanetu Branham udi wamba. vous avez passé nuit dans tel hôtel, Nwakulala tulu mu tshilala benyi kampanda. dans telle chambre. Mu tshibambelu kampanda. Sur ce lit-là, Pa bulalu apu. les adorateurs étaient là. Bakukwidi ba Branham bavwa balala. Leurs démons, Ba démons. leurs démons là, Démon yabo ayi. c'est celui qui vous a parlé. Ki idi minukwakwila. Si les démons se transmettent, transmettent. Pikala demona isambulwijilangana. Qu'en est-il de l'onction? Kadi bwa manyi bidi mwa kwenza bishi? C'est qu'un chrétien, Bwa ne mwena Kristo, ce qu'il touche est béni. Tshidi mulenga tshidi tshibeneshibwa. Quand il prononce la parole, Padi wamba diyi dia Nzambi, c'est la parole parlée qui a parlé. Diyi dia Nzambi diakula didi diakule. Pourquoi? Bwa tshinganyi? Celui qui avait dit que la lumière soit, Yeye wakamba bwa ne butoke bwikale, c'était le Logos. Uvwa Logosa. Et l'homme qui est sorti du Logos, Mpindie muntu udi mupatukile mu Logosa mu, un jour a dit Dimwe dituku kwambaye que l'écureuil soit, bwa ne nshingi yikala. Et l'écureuil fut. Ne nshingi kwikalayi. C'est que quand un chrétien parle, Padi mwena Kristo wakula, c'est Dieu qui parle. Nzambi ngudi wakula. C'est pourquoi, Ke bwa tshinganyi, même ce matin, nansha mu dinda emu, quand je parle, pandi ngakula, croyez que c'est le chrétien qui parle. Mwitabuje mwena Kristo udi wakula. Un jour, Dimwe dituku, j'ai prêché. Mvwa nyisha diyi dia Nzambi. J'ai parlé. Meme kwakula. Une maladie est sortie. Disamu kupatuka. Automatiquement comme ça. Kudipatukila dia nunu. Et moi, je le crois. Meme ndi ngitabuja. Quand je vous prêche, Pandi nuyisha, l'onction qui est en moi, Mashi adi, manyi adi c'est elle qui parle. Ke wowo adi akula. Si vous avez des péchés Wewe mwikale ne mpekato, et que je prononce la parole, Meme mwambe diyi dia Nzambi, même si je dis, nansha meme mwambe, soyez libérés, kupatuka mu nshinga, croyez. Itabuja. C'est ce que frère Branham dit. Ke mwanetu Branham wamba. Est-ce qu'on peut d'abord lire ça? Tudi mwa kwanji kubala ku tshinyi? Avant d'avancer, Kumpala kwa twetu kuya kumpala, projetez-moi, je suis la résurrection et la vie. Tekela mpindieu ndi dibika dia ku lufu ne moyi. Est-ce que vous avez un technicien rapide? Je suis la résurrection et la vie. Ndi dibika dia ku lufu ne moyi. Paragraphe 24. Kanu ka 24. Là, j'aimerais qu'on lise avec l'assemblée. Apo ndi muswe kubala ne disangisha. Avant que l'on continue. Kumpala kwa twetu kuya kumpala. Je n'ai pas perdu mon thème. Tshiena mujibishe tshiena-bwalu tshianyi. C'est le lever du soleil. Dibanda dia diba. Je suis avec vous, non? Si tudi nenu? Soyez tranquilles. Petayi lutulu. Mais il n'a pas touché le soleil. Kadi ki mulenga diba, kadi bikwabo. Nous y arriverons. Netufikila. Je suis la résurrection et la vie. Tu n'as pas vu? Ndi dibika ne ku lufu. Kwena mubala anyi? Paragraphe 24. Kanu ka 24. Moi, j'aime un technicien. Quand je parle directement, il projette. Bon, je peux prendre même dans le téléphone ici. Ndi mwa kwata nansha mu telefone emu. Je suis la résurrection et la vie. Ndi dibika dia ku lufu ne moyi. Paragraphe 24. Kanu ka 24. Aidez-moi vraiment, le technicien. On n'est pas habitué à traîner comme ça. Nenu badi ku biamwa, ngambulwishayi. Ikalayi nungelele ku mbodi. Ah, c'est là qu'il y a le problème, hein? Ok. Matuku a ngondo. Je suis la résurrection. Un message du 10 août 52. Mukenji muyisha matuku 10 a ngondo wa 8 tshidimu tshia Lui va nous suivre, nous, nous lisons. Yeye natulonde, twetu tubala. Paragraphe 24. Kanu ka 24. 10 août 52. Matuku 10 a ngondo wa 8 tshidimu tshia 52. Aussitôt que vous entendez la parole de Dieu, Anu popo paudi umvwa diyi dia Nzambi apo, déclarez que vous pouvez être libérés. Amba bwa ne udi ne tshia kusuludibwa mu nshinga. Ce n'est pas ce que j'ai dit. Ki tshindi mwambe etshi to. Interprète, soyez fidèles. Aussitôt que vous entendez la parole de Dieu, Anu paudi umvwa diyi dia Nzambi, cette parole déclarait que Diyi dia Nzambi diamba ne, vous pouvez être libérés. Udi mwa kwikala musuludibwa. Croyez-le. Itabuja. Voilà. Tshiotshi atshi. Vous êtes là? Nwakufika se? Vous lisez avec moi? Tutubala bonso. Ah, réjouissez-vous-en. Sankayi. Donc, quand la parole dit, Pa diyi dia Nzambi diamba, vous êtes libérés, udi musuludibwa, croyez-le. Itabuja. Et commencez à vous réjouir. Banga kusanka. Si vous ne vous réjouissez pas, We kuyi usanka, vous ne croyez pas. Kwena witabuja to. Parce que la foi Bwalu ditabuja est une démonstration dilejibwa patoka des choses qu'on espère. Bintu bidi tutekemena. Un jour, Dimwe dituku, Frère Branham a prié pour un aveugle. Mwanetu Branham mulombela mpofu Nzambi. L'aveugle a cru qu'il a vu. Mpofu wakwitabuja bwa ne wakumona. Mais il ne voyait pas. Kadi kavwa umona to. Mais écoutez son témoignage. Umvwayi mpindie bujadiki bwende. Maintenant je vois. Mpindie ndi mona. Maintenant je vois. Mpindie ndi mona. L'homme qui dit qu'il voit, Muntu udi wamba ne ndi mona, on le voit en train de tâter. Bamumona anu wenda, anu wenda ne mutshi. Tu peux croire Udi mwa kwitabuja que tu es libéré, bwa ne udi musuludibwa. Mais le problème est là. Kadi bwalu bwikale butshidiku. Ne te décourage pas. We kutekedi mu manungu to. Avance. Ya kumpala. Dieu, Nzambi. Jésus-Christ, Yesu Kristo, il est le souverain sacrificateur. Udi mwakwidi mukulu. Et il intercède Ne kulombela sur base de ce que nous confessons. Udi utulombela bilondeshele mutudi twitabuja. Un jour, l'aveugle est au salon. Dimwe dituku, mpofu mwikale mu salon bamubeya nsuki. Je suis guéri. Ndi mwondopibwa. Le coiffeur lui dit, Mubeyi umwambila bwa ne, tu es fou. Udi mupala. Un chrétien, Mwena Kristo, aux yeux du monde, kumpala kwa bantu, est un fou. Mupala. Tu es malade, Udi usama. Mais tu dis aux gens, Wambila bantu bwa ne, je suis guéri. Ndi mwondopibwe. Tu as des problèmes. Udi ne malu. Comment vous allez? Udi bishi? Tout va bien. Ndi bimpe. Un chrétien n'est pas plaintif. Mwena Kristo ki mwena mudiabakenyi to. Frère Branham dit, Mwanetu Branham udi wamba, les chrétiens ne montrent pas des larmes au diable. Bena Kristo kabatu baleja diabolo binsonji to. Retournons là. Tupinganyinayi kwaka. Dieu manifestera la chose après que vous l'aurez. Nzambi naleje bintu, we nwenu bamane kumulomba. Donc, si vous ne l'acceptez pas, Misangu kwenu witabuja, Dieu ne manifestera pas. Nzambi kakubileja to. Christ est mort pour les pécheurs. Kristo mufwile bangenza mpekatu lufu. Frère Branham dit quoi? Mwanetu Branham udi wamba tshinganyi? Je le crois. Ndi ngitabuja. Est-ce que vous le croyez? Nwenu nwitabuja byenu? C'est que vous n'êtes pas encore pécheur. Mune kwenu ngenza mpekatu to. Je l'accepte. Ndi ngitabuja. Je me mets à me réjouir. Ndi ntwadija kusanka. Dieu accomplit la justice par cela. Nzambi nakumbaje bwakane ku tsho tshatshi. Je crois qu'il a été dévêtu pour ma guérison. Ndi ngitabuja bwa ne bakamuvula bilamba bwa lufu lwanyi. Je le crois. Ndi ngitabuja. Je l'accepte. Ndi ngitabuja. La parole de Dieu est la guérison pour moi. Diyi dya Nzambi londopu bwanyi mema. Vous voyez, Nwenu mwana, aussitôt que je le crois, anu pandi ngitabuja, il ne peut me venir en aide que si je crois. Udi ungambuluisha anu meme mwikala ngitaba. Je dois croire et confesser cela d'abord. Ndi ngitabuja ne ngamba bwa ne. Et alors Dieu est lié par sa parole. Diba adi Nzambi musukibwe ku diyi dyende. Et s'il est le Dieu Tout-Puissant, Pikale udi Nzambi wa makanda wonso, lisez avec moi. Twajayi kubala. Il peut tout. Udi mwa kwenza byonso. Est-il le Dieu Tout-Puissant? Pikale udi wa bukole bwonso. Est-il le Dieu Tout-Puissant? Udi Nzambi wa bukole bwonso anyi? Alors il peut tout. Udi mwa kwenza byonso. Et s'il ne peut pas tout, Yeye kayi mwa kwenza byonso, il n'est pas le Dieu Tout-Puissant. Kena Nzambi wa makanda to. Retournons ici. Tupinganayi mwaba wetu tufu. Je lisais dans Questions-réponses sur la Genèse, Wambala pa nkonko ne mandamuna pa bufuki, au point 22. Kanu ka 22. Nous avons compris que Twetu kumvwa bwa se, la grande fontaine d'esprit, mushimi munene wa nyuma, la première forme mwenekelu wa kumpala, que cela avait prise, tshivwa muntu amwangate, c'était le logos. Tshivwa mpidye logosa. Maintenant, de ce logos Mpidye mu logosa amu, est sorti l'homme. Muntu kupatuka mu logosa. Marchons ensemble. Tuyayi popamwe. Maintenant, je suis dans question-réponse toujours sur la Genèse. Ndi anu mu nkonko ne mandamuna pa bufuki. C'est la même date du 29 juillet 53. Anu matuku a momu, matuku a 29, ngonde mwisamu tshintu 53. 29 juillet 53. Matuku 29 a ngonde wa 9, tshintu tsha 53. Paragraphe 30. Kanu ka 30. Bon. Bimpe. Personne n'a vu Dieu. Kakwena muntu udi mwanji kumona Nzambi. Et maintenant, Ne mpindieu, la chose suivante que nous commençons à voir en regardant avec les yeux surnaturels, tshintu tshibidi tshitu tubanga kumona, ne kumona ne mesu a nyuma, c'est une petite lumière blanche tutu tumona mpindye kabutoka kakese qui se forme là-bas, kakadi kadibumba kwaka, que nous voyons. Katudi tumona. Qu'est-ce? Tshinganyi atshi? C'est ce que les lecteurs de la Bible appellent le logos. Ki tshidi badi ba mukanda wa Nzambi bebikila bwa ne logosa. Ou l'oint. Anyi manyi. Ou l'onction. Anyi manyi. Comme j'allais le dire. Bu mumvwa muswe kwamba. Cette partie de Dieu commença à se manifester Tshitupa tshia Nzambi atshi tshibanga kumweneka sous la forme de quelque chose mu mwenekelu wa tshintu kampanda qui permettrait donc aux êtres humains tshanyi tshitabujila bantu bwa se d'avoir une idée de ce que cela était. Bwa bantu babanga kumanya tshivwa tshintu atshi. Une petite lumière. Butoka bukese. C'était la parole de Dieu. Tshivwa diyi dia Nzambi. C'est que dans la création, Momu ne mu bufuki, ce qu'on a commencé à voir, tshitwakabanga kumona, c'était la petite lumière. Bivwa mpide butoka bukese abu. C'est clair. Mudi bisi? Que les lecteurs de la Bible appellent le logos, Tshidi babadi ba mukanda wa Nzambi bebikila bwa ne logosa. La théophanie, Mubidi wa bujangi. L'onction. Manyi. Question-réponse sur les Hébreux, troisième partie. Nkonko ne mandamuna pa bena Ebelu tshitupa tshisatu. Question-réponse sur les Hébreux, troisième partie. Nkonko ne mandamuna pa bena Ebelu tshitupa tshisatu. Je prends le paragraphe 823, 824. Ndi ngangata kudi katungu ka 833, 834. C'est un message du 6 octobre 57. Mukenji muyisha matuku 6 a ngondo wa 10. Maintenant, écoutez. 58. Mpindie. Or, Paku. Quand lui, le Logos est sorti de Dieu, Pavwa yeye Logos mupatukile mu Nzambi, c'était Dieu qui venait de cette grande source unique uvwa Nzambi nkayenda ulwile ku mushimi munena. Et qui entrait dans un corps Uvwa Nzambi ubwele mu mubidi ayant la forme d'un homme. Yeye kumweneka muntu. C'est ce qui a fait le Logos Ki tshiakenza bwa ne Logosa que nous appelons théophanie. utu tubikila bwa ne mubidi wa bujangi. 824. 824. Maintenant, si vous considérez la théophanie, Mpindie nwenu batala mpindie mubidi wa bujangi, lorsque vous la regardez, podi utala mubidi wa bujangi, c'est un homme. Muntu. Or, Pako. C'est là que nous étions au commencement. Ki mutuvwa ku tshibangidilu. C'est qu'au commencement, Momu ne ku tshibangidilu, nous étions quoi ? Tuvwa tshinganyi? La lumière. Tuvwa butoka. Le Logos. Logosa. La théophanie. Mubidi wa bujangi. La parole. Diyi dia Nzambi. L'onction. Manyi. Vous avez compris ce que nous étions ? Nwakumvwa tshituvwa? C'est ça même votre nom. Ki dina dieba diadi. Maintenant, le prophète dit, Mpindie muprofete wamba, quand Dieu a fait l'homme à son image, pavwa Nzambi mufuka muntu pa tshimfwanyi tshiende, il a fait une théophanie. Wakenza mubidi wa bujangi. Je m'arrête d'abord là. Ndi nganji kwimanyina pa mubidi wa bujangi. Nous avons compris que Twetu kumvwa bwa se nous, twetu, nous étions aussi comme ces fils de Dieu. Tuvwa kabidi bu mwana wa Nzambi awu. Mais pourquoi aujourd'hui, Bwa tshinganyi lelu ewu, on n'est pas comme ça ? Katwena bu mudi mwana wa Nzambi awu? On n'est pas la parole. Katwena diyi dia Nzambi. On tombe nuit et jour. Tudi tukuluka butuku ne munya. On prononce la parole. Twamba diyi dia Nzambi. Rien n'arrive. Kakwena tshidi tshienzeka. Or, Paku. Quand la parole parle, Padi diyi dia Nzambi diakula, il faut que la chose arrive. Bidi bikolele bwa tshintu tshienzeka. Souvent, Misangu ya bungi, je suis contre la religion. Ndi mbenga ntendelelu. Est-ce que vous me saisissez ? Nungumvwe bimpe? Je vous ai dit, Ngakunwambila bwa se, nous sommes l'onction. Tudi manyi. Quand l'onction parle, Padi manyi akula, la chose arrive. Malu adi enzeka. Quand l'onction touche les malades, Padi manyi alenga mubedi, le malade est guéri. Mubedi udi umvwa bimpe. Mais pourquoi ça n'arrive pas ? Kadi bwa tshinganyi kabiena bikumbana? C'est qu'il y a quelque chose qui est arrivé. Momu ne kudi tshintu kampanda tshidi tshienzeka. Écoutons maintenant frère Branham. Umvwayi mpindie mwanetu Branham. Nous avons compris que la première création, Twetu kumvwa bwa ne bufuki bwa kumpala, c'est la lumière. Butoka. Là, je suis d'abord dans le domaine surnaturel. Apo mpindie mu tshitamba mfukilu. Et la lumière est projetée par le soleil. Budi munya ngudi upatula butoka. Maintenant, écoutez dans les fils de Dieu manifestés. Umvwayi mpindie bana ba Nzambi bamweneka patoka. Les fils de Dieu manifestés. Bana ba Nzambi bamweneka patoka. Paragraphe 60. Kanungu ka 60. Il y a quelque chose d'important que j'aimerais lire là-bas. Kudi tshintu tshia mushinga tshindi muswe kubala mwaba awu. Dans les fils de Dieu manifestés. Mu bana ba Nzambi bamweneka patoka. C'est un message du 18 mai 60. Mukenji wa matuku 18 a ngondu mwitanu, tshidimu tshia 60. Paragraphe 60. Kanu ka 60. Là aussi, j'aime lire avec l'église. Apo ndi muswe byandi kubala kabidi ne ekelezia, tutumina. Les fils de Dieu manifestés. Bana ba Nzambi mumweneka patoka. Un message du 18 mai 60. Mukenji muyisha matuku 18 a ngondu mwitanu, tshidimu tshia 60. Kanu ka 60. Là-haut. Mwamwa mulu. Très haut. Mulu mwamwa. Au-dessus d'ici. Ku mutu kwa mulu mukwabo. À 1 million, à 100 millions de milles. Ku mbombo ne mbombo ya mbombo. Il y a un espace grand comme ça. Kudi tshibwashibwashi bunene nunku. Est-ce que vous comprenez? Nunumvwa se? Nous avons dit qu'avant que le logos apparaisse, Twetu kwamba bwa ne kumpala kwa Logos kumweneka, il y avait une fontaine. Kuvwa mushimi. Cette fontaine-là, Mushimi awu, c'était l'esprit. Uvwa nyuma. C'est clair, n'est-ce pas? Si nukumvwa se? Maintenant, frère Branham le dit clairement ici. Mpindie mwanetu Branham wamba patoka apa. Il y a un espace grand comme ça. Kudi tshibwashibwashi tshinene. Cet espace grand-là, Tshibwashibwashi tshinene atshi. Ça s'appelle comment? Dina diatshi ntshinganyi? L'amour agapao. Dinanga dia Nzambi. Est-ce que vous suivez bien? Nunumvwa bimpe? Alors, qui est Dieu? Nzambi nganyi? Il est amour. Udi dinanga. Qui est Logos? Logos nganyi? C'est l'amour. Ndinanga. Qui est chrétien? Mwena Kristo nganyi? C'est l'amour. Ndinanga. Qui est le Saint-Esprit? Nyuma Mwimpe nganyi? C'est l'amour. Ndinanga. Cet espace-là s'appelle l'amour agapao. Tshibwashibwashi tshinene atshi tshibikila bwa ne dinanga dia Nzambi. L'amour parfait. Dinanga dipwangana. Maintenant, c'est tellement important. Mpindie tshia mushinga. Chaque fois que vous faites un pas dans cette direction ici, c'est-à-dire que vous commencez à quitter là-bas. Momu ne ukadi mubangile kumbukila kwaka. Vous comprenez, n'est-ce pas? Nunumvwa se? Ça se rétrécit. Biya bikepela. C'est que quand vous étiez en Dieu, Pauvwa mu Nzambi, dans la fontaine appelée agapao, mu mushimi udi mubikila bwa ne dinanga dia Nzambi, vous étiez comme Dieu. Uvwa bu Nzambi. Maintenant, quand vous commencez à quitter, Paudi ubanga mpindie kumuka, kutuntumuka, la lumière commence à rétrécir. Mpindie bukenke bubanga kukepela. D'un pouce, c'est que petit à petit. Mune buye bukepela kakese kakese. Alors, vous savez combien ça deviendrait petit quand ça arriverait, je suis où? Sur la terre. Nenumone bwa ne padi butoka bule pa budi bushale bukese. Ndi nswa kwamba nunku. Mu tshiendelela, uvwa amour parfait. Uvwa bukenke. Kadi pawabanyi kupweka pa buloba, bidi byumvwika? Wenda ukepa, wenda ukepa, wenda ukepa. C'est ce que frère Branham dit. Ke mudi mwanetu Branham wamba. Et vous êtes devenu quoi? Wakulwa mpindie tshinganyi? C'est une ombre de l'ombre des ombres. Tshivwa mundidimbi wa mundidimbi wa mindidimbi. C'est que vous devenez une ombre. Bu ne ulwalwa mundidimbi. C'est ce que vous avez. Ke tshiuvwa. Ke tshiudi. C'est ce que vous avez. Ke tshiudi. C'est ce que j'ai. Ke tshindi. Une ombre des ombres de l'amour agapao. Mundidimbi wa mindidimbi wa dinanga dia Nzambi. Comme vous êtes devenu une ombre, Bu mudi mulwe mundidimbi, et que la lumière a rétréci quand vous êtes venu sur la terre, ne bukenke bwakukepela paudi mulwe pa buloba, vous êtes incapable de découvrir que vous étiez là. Kwena mukumbane bwa we kumanya bwa ne uvwa kuntu aku to. La seule personne Muntu umwepele qui n'a pas rétréci, udi kayi mukepela, c'est Jésus-Christ. Yezu Kristo. C'est pourquoi il pouvait dire, Ke bwa tshikeni uvwa ne tshia kwamba: Père, Tatu, je te loue ndi nkutumbisha de la gloire Ndi nkutumbisha ne butumbi que j'avais avec toi avant la fondation du monde. Butumbi bumvwa nabu diulu ne buloba kabiyi bifuka. Glorifie-moi. Tumbisha. Est-ce que vous comprenez? Nunungumvwa? Parce que lui n'a pas rétréci. Bwalu yeye ki mukepele to. Lui est devenu seulement cette lumière-là. Yeye mulwe anu bukenke bunene abu. Il n'est pas passé par un autre chemin. Ki mwele tshibende to. Marie, Marie n'a pas produit l'ovule. Kakapatuka mpindie diyi to. Vous comprenez, n'est-ce pas? Nunumvwa se? Lui est venu tout droit Yeye mulwe anu diakamwe dans la matrice. Kulwa ne kubwela to ne mu matrice a Marie. Il n'a pas rétréci. Kakakepela to. Mais vous et moi, kadi nwenu ne meme, nous avons diminué. Twakakepela. Nous sommes devenus une ombre. Twakulwa mpindiu mundidimbi mukese. Mais cette ombre-là, kadi muntu n'est rien d'autre que Dieu. Kena muntu mukwabo to, udi anu Nzambi. Quand Pierre reconnaissait ce mystère, pavwa Petelo mumanye bwalu busokaka bu, et quand les croyants de Pierre voyaient Pierre passer, pavwa bena kwitabija ba Petelo bamona Petelo upita, ils savaient que l'ombre de Pierre, c'est l'amour agapao. Bavwa bamanye bwa ne mundidimbi wa Petelo wa dinanga dya Nzambi. Même si Pierre ne les touchait pas, nansha Petelo kayi mubalenga, les malades passent. Babedi bapita. Qu'est-ce qui chassait les maladies? Tshivwa tshipata babedi tshinganyi? C'était cette ombre-là. Mundidimbi awu. C'est qu'un fils de Dieu, wu ne mwana wa Nzambi, il a une ombre à l'intérieur. Udi ne mundidimbi munda mwenda. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Maintenant, quand l'ombre grandit, mpindiu padi mundidimbi udyunda, c'est ça la nouvelle naissance. Ke diledibwa dya tshiakabidi ndyodyo. Cette ombre-là, mundidimbi awu, c'est ça la semence prédestinée. Ke diminu didianza kusungula. Vous avez compris quelque chose? Nwakumvwa bwalu kampanda? Parce que chaque semence, bwa diminu dyonso, ne se reproduit que selon sa nature et son espèce. Ditu divulangana mwakadifukabu. C'est que si en vous, pikala mu wewe, cette ombre est là, mundidimbi mwikale mwomo, même si vous péchez, nansha wewe wenza mpekatu, il y a toujours l'ombre qui parle. Mundidimbi utu anu wakula. La preuve que vous êtes prédestinés, tshidi tshileja bwa ne bakakusungula, quand vous tombez, paudi ukuluka, cette semence-là, diminu adi, vous reproche. Didi dikudiula. Mais il y a des gens qui n'ont pas cette ombre-là. Kudi bantu bakwabo kudi mundidimbi kayi ubadiula to. Non, non, qui n'en ont pas. Badi kabena mundidimbi awu to. On y arrivera. Netufikila. C'est qu'il y a des gens, mune kudi bantu bakwabo, qui ne seront pas perdus. Badi kabayi mwa kujimina to. Il y a aussi d'autres gens, kudi kabidi bantu bakwabo, qui ne seront pas sauvés. Badi kabayi mwa kusungidibwa to. Maintenant, quand vous êtes venus sur la terre, mpindiu paudi mulwe pa buloba, vous avez rétréci. Wewe kukepela. Vous êtes perdus. Wewe kujimina. Vous ne savez même pas d'où vous venez. Kuyi mumanye kwa mwaba udi ulwila. Où vous allez. Kuyi mumanye mwaba uyaya. Qui vous êtes. Kuyi mumanye tshiudi. Là, il faut que quelqu'un puisse vous orienter. Apa bidi kena bwa ne muntu akuleja njila wa wewe kulonda. C'est clair. Se mudi bise? C'est qu'un chrétien, bwa mwena Kristo, c'est une brebis. Mukoko. Il a toujours besoin d'une aide. Utu anu dijinga ne bamwambulwisha. Il veut toujours quelqu'un qui peut le guider. Udi musue bwa ne muntu amuludika. Si tu sens que personne ne peut te guider, wewe mwikale umvwa bwa ne kakwena muntu udi mwa kukuludika, c'est un mauvais signe. Tshimanyinu tshibi. Parce qu'un chrétien, bwa mwena Kristo, il a une ombre de l'éternité. Udi ne mundidimbi wa butshiendelele. Et il est en train de chercher où est-ce que j'étais. Wenda ukeba bwa ne mvwa penyi. Quand il ment, quand il trompe, padi ushipa, il sent que ce n'est pas moi. Umvwa bwa ne, ça ne doit pas être ainsi. Ki mukepele to. Non, non, je ne dois pas agir comme ça. Tshiena mwa kwenza mushindu undi mwenze mu to. Mais il y a des personnes, kudi bantu bakwabo, qui mentent, qui volent, nansha mushima, nansha, qui commettent adultère. Nansha mwenda masandi. Il est en paix. Mutshima kawena umudiula to. C'est pourquoi frère Branham dit, ke bwa tshiyi mwanetu Branham udi wamba ne, un chrétien, mwena Kristo, c'est un pécheur repentant. Ngenza mpekatu wa unyingalala ku bubi budi mwenza. Donc il a soif de quelque chose. Udi dijinga, udi ne nyota ne tshintu kampanda. On ne le force pas. Kabena bamwenzesha. On ne l'exhorte pas. Kabena bamukankamika. Ça vient de l'intérieur. Difumina anu munda mwa mwena Kristo. Il est perdu. Mujimine. Il recherche. Ukeba mwaba udi mulwila. Cette avenue, ce n'est pas chez nous. Musesu eu ki wanyi meme to. Cet homme n'est pas de chez nous. Muntu eu tshiena mumumanye to, ki wa kwetu to. C'est que lui-même, momune yeye mu yeye, il vit le christianisme umona bwena Kristo d'une manière automatique, sans calcul. Wenza bwena Kristo bidienzekela nkayabi. Maintenant, il a besoin de la parole. Mpindiu udi dijinga ne diyi dia Nzambi. C'est que la parole, momune diyi dia Nzambi, vient aux brebis, didi dilua kudi mikoko, pour les ramener. Bwa kupingaja mikoko mu njila. Maintenant, cette parole qui vient, bwa ne diyi dia Nzambi didi dilua, c'est ça la lumière du jour. Ki bukenka bwa dituku. Vous saisissez quelque chose. Nudi numvwa ku bwalu kampanda anyi? L'attitude et qui est Dieu. Ngikadilu ne Nzambi nganyi? Je ne suis allé nulle part. Nshena mwanji kwenda to, nshidi mwimane anu. Et la montre, c'est comme si il y a quelqu'un qui pousse. Mu tshiamua tshienu bu muntu uya yewe ubandisha diba bwa ne banda lukasa, lukasa, lukasa. L'attitude et qui est Dieu. Ngikadilu ne Nzambi nganyi? Je prends uniquement le paragraphe 20. Ndi ngangata anu kanu ka 20. Soyez attentifs. Ikalayi ne ntema. Ok, c'est un message du 15 août, prêché en 1950. Mukenji muyisha matuku 15 a ngondo wa 6, tshidimu tshia 55. Écoutez au paragraphe 20. Mu kanu ka 20. Et puis, Pashishe, nous allons faire ce deuxième homme. Tudi twenza mpindieu muntu mwibidi. Excusez-moi. Le premier homme, Muntu wa kumpala, vous ne pouvez pas le voir. Kuvwa mwa kumumona to. Le deuxième homme Muntu mwibidi était un halo. Uvwa mwikalangana ka halo, ka bukenke. Cet halo-là, Ka bukenke aku. C'est ça. Ka bukenke aku kwa. C'est clair, n'est-ce pas? Tudi numona ka bukenke pa frère Branham. Maintenant, il dit. Mpindieu udi wamba. Et maintenant, Mpindieu, il prend un troisième homme Mpindieu udi wangata muntu mwisatu. et le fait comme un petit nuage blanc. Umwenza mpindieu bu ditutu ditoke dikese. C'est ce que nous sommes. Ke tshitudi twetu etshi. Vous verrez que c'est ça même l'âme de l'homme. Ke tshidi numona bwa ne ke muntu nyeye awu. Maintenant, écoutez. Mpindieu telejayi. Quand nous avons rétréci, Diba ditudi bakepe, retournons maintenant dans Genèse chapitre 1er. Tupingana mpindieu mu Bufuki, chapitre wa kumpala. Écoutez le verset 2 et 3. Umvwayi verset wa kumpala ne mwisatu. Mwibidi ne mwisatu. La terre était informe et vide. Buloba kabuvwa ne mwenekelu to, buvwa butupu. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Mpindieu pa buloba ponso apa pavwa midima mu mpongo yonso. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Mpindieu Nyuma wa Nzambi wenda wendekana pa mutu pa mayi. Dieu dit Nzambi kwamba, que la lumière soit, Butoke bwikala. Et la lumière fut. Butoke bwakikala. Vous avez compris ce verset? Nwakumvwa verset ayi se? Avant que Dieu ne dise que la lumière soit, Kumpala kwa Nzambi kwamba bwa butoke bwikala, la terre était comment? Buloba buvwa mushindu kayi? Informe Kabuvwa ne mwenekelu. et vide. Buvwa butupu. Quand nous avons quitté l'éternité Diba ditubumbuka mu tshiendelele, et que nous sommes devenus la terre, twetu kulwa mpindieu pa buloba, nous étions comment? Tuvwa bishi? Informes Katuvwa ne mwenekelu to. et vides. Mwikale butupu. Parce que l'homme, Bwalu muntu, c'est la terre. Mbuloba. Muntu mbuloba. C'est ce que frère Branham dit. Ke mudi mwanetu Branham, muntu mbuloba. Dans Hébreux chapitre 1er, Mu Ebelu chapitre wa kumpala, lisez le paragraphe 162. Balayi kanu ka 166. Donc, l'homme, c'est une terre. Muntu mbuloba. Mais dans cette terre, Kadi mu buloba amu, il y a une semence. Mudi diminu. Est-ce que vous comprenez? Nunumvwe bimpe? Quand cette semence ne rencontre pas la lumière, Padi diminu adi dipetangana ne bukenka bwa diba, cette terre est informe et vide. Buloba kabwena ne mwenekelu to, budi butupu. C'est qu'une femme Bwa ne mukaji qui n'a pas encore rencontré la lumière, la parole, udi kayi mwanji kupetangana ne butoke, diyi dia Nzambi. Ou si la parole l'a rencontrée, mais à l'intérieur, il n'y a pas l'ombre. Mpindieu anyi yeye mukaji awu, udi diyi dia Nzambi dipetangana nende, kadi munda mwa mukaji awu kamuyi mundidimbi. C'est une femme informe et vide. Mukaji udi kayi ne mwenekelu to, munda mwende mutupu. Elle ne sait pas ce qu'elle répond à son mari. Kena mumanye tshidi wandamuna mulume wende ne tshimpa. Elle ne comprend même pas ce qu'elle fait. Kena mumanye tshidi wenza ne tshimpa. De même avec les hommes. Bia mwomumwe kabidi ne balume. C'est que même si la semence est là, Nansha diminu dikale munda mwebe, que la semence ne soit pas là, ne diminu kadiyi nansha munda mwebe, si la lumière pikala butoke n'est pas apparue, kabuyi bumweneka, un homme vide et sans forme, muntu mwikale munda mwende mutupu kayi ne mwenekelu. Il ne sait même pas comment s'habiller. Ki mumanye mwa kulwata bilamba. Il ne sait même pas comment parler. Ki mumanye yeye mwa kwakula. Donc, il ne se contrôle même pas. Kena nansha udi ukontonona to. C'est pourquoi Ke bwa tshinganyi Dieu, Nzambi, dans le surnaturel, mu buta mamfukilu, quand il a commencé à créer, pakabangaye kufuka, qu'est-ce qui est apparu? Tshiakamweneka ntshinganyi? Le halo. Le halo, ka butoke. La lumière. Butoke. Dans le naturel, Mu bufuki emu, Quand nous sommes dans le surnaturel, Po tudi mu butaba bufukilu. Là, qu'est-ce qu'il écrit? Kwaka tshidi tshielambila tshinganyi? Les zodiaques. Qu'est-ce qu'il écrit? Tshidi tshielambila tshinganyi? Je dis ceci. Tshidi tshifunda tshinganyi? Écoutez. La grande fontaine. Mushibi munene awu. C'est ça l'esprit, n'est-ce pas? Si kinyuma nya ya. Est-ce qu'on le voyait? Tubwa tumumona? Non. To. Qu'est-ce qu'on a vu? Tshitudi bamona mpinga tshinganyi? La lumière. Bukenka. C'est la première création dans le domaine surnaturel. Ki bufuki bwa kumpala mu nyuma. Là, Dieu crée quoi, écrit quelle Bible? Mpindie kwaka Nzambi udi ufunda mukanda kayi? Les zodiaques. Tshimina nzaji. Est-ce que vous comprenez? Nudi numvwa? Maintenant, retournons sur la terre. Mpindie tupingana pa buloba. La terre était informe et vide. Buloba buvwa kabumwenekele to, mwikale butupu. Il y avait des arbres, muvwa mitshi, des semences. Kudi maminu pa buloba. Et pour que ces semences aussi vivent, bwa ne maminu awu ko kutolokawu. Qu'est-ce que Dieu crée? Tshidi Nzambi ufuka tshinganyi? Le soleil. Udi ufuka diba. Là, nous sommes dans la nature. Abu tukadi mpindie mu bufuki mu mubidi. C'est une autre Bible. Awu mukanda mukwabo wa Nzambi. C'est que la nature. Bo ne mu bufuki. C'est ça les zodiaques. Ki tshimina nzaji bio bia tsho tshatshi. On y arrivera. Maintenant, écoutez. Mpindie umvwa, ine tufikile. La terre était informe et vide. Buloba kabuvwa ne mwenekele to. J'arrête à 55. J'arrête à quelle heure? Nakubala diba kayi? À 50, d'accord. Parce que on ne termine pas aujourd'hui. Bwalu lelo katwena tushikisha to. Nous, c'est l'ordre. Twetu mbulongame. Chez moi, on ne joue même pas le piano. Dès qu'il est temps, j'arrête. Kwetu kwaka batu nansha bele piano. Mais tiens, moi, même. Comme ça que je suis. Pa diba dikumbana ndi ngimanyika. Écoutez, dans le sermon, c'est le lever du soleil. Umvwa mpindie mu diyisha dibwa ne dibanda dia diba. J'aime que vous sortiez avec une idée. Paragraphe 37. Ndi musue bwa nupatuke ne lungenyi. Alors, le soleil. Diba. Au lever du soleil, padi diba dibanda. Eh bien, bimpe. Il y a eu un temps où le monde gisait dans l'obscurité. Kuvwa tshikondo tshivwa buloba bwikale mu midima. La pluie complète. Mu kabujima kabo. Il était informe. Kabuvwa ne mwenekele to. Et il était vide. Buvwa butupu. Et il était complètement couvert d'eau. Buvwa bwikale anu bubwikile ne mayi buloba. Et il gisait là dans cette atmosphère sombre. Bwikala mpindie mu midima buloba. Morne, lugubre. Kabwina tshimweneka to, kabwina Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus de cette eau. Mpindie Nyuma wa Nzambi mwikale wendekela pa mutu pa mayi apo. Et il a dit. Yeye kwamba. L'Esprit de Dieu qui se mouvait, Nyuma wa Nzambi uvwa wendekela pa mayi awu. Qui a dit, mwakamba ne. C'est le halo là. Ki halo awu mukese awu. Il a dit, yeye kwamba. Que la lumière soit. Kwamba bwa ne bukenke bwikale. Dieu avait une raison de faire ça. Nzambi uvwa mubinga bwa kwenza. Car, bwalu, enfoui sous cette eau, bikale munshi mwa mayi. Il y avait des semences qu'il avait plantées. Kuvwa maminu avwaye mukuna munshi mwa mayi. Et il fallait qu'elles aient cette lumière du soleil pour pouvoir vivre. Bidi bikengela bwa ne nsese ya diba yituta pa maminu bwa ne maminu apeta moyi. Pourquoi Dieu a dit que la lumière soit? Bwa tshinganyi Nzambi wakamba ne bukenke bwikale? C'est pour que les semences qui étaient enfouies dans la terre Bwa ne maminu avwa munshi mwa buloba puissent vivre. Atoloka. Maintenant, mpindieu, nous aussi les hommes, twetu kabidi bantu, nous sommes la terre. Tudi buloba. À l'intérieur de nous, il y a des semences. Munda mwetu mudi maminu. Et pour que ces semences vivent, bwa ne maminu kwikala ne moyi, il faut qu'il y ait encore de la lumière. Bidi bikengela bwa ne bukenke bupeta maminu. C'est clair encore. Se mudi bise? Maintenant, naturellement, qu'est-ce qu'il y a eu? Mpindieu mu bufuki eu bidi bimvwija tshinganyi? Qu'est-ce qu'il y a eu? Tshiakenzeka ntshinganyi? La puissance de Dieu pour la transformation. Bukole bwa Nzambi bwa kushintulula. Un message du 11 septembre 65. Mukenji matuku 11 a ngondo wa tshitema, tshidimu tshia 55. Je prends le paragraphe 21, mais petit b là. Ndi ngangata kanu ka 21 kadi. Frère Branham dit ceci. Mwanetu Branham udi wamba. Je méditais ce matin sur Genèse 1. Mvwa nganyina mu dinda emu pa Bufuki chapitre wa kumpala. La terre était informe et vide. Buloba buvwa kabuvwa ne mwenekele to, buvwa butupu. Il y avait des ténèbres sur la terre. Pa buloba bujima buvwa midima. Et rien que le chaos total. Kakuvwa tshintu tshikwabo to, tshibula anu pa tshibula. Et pendant que le monde était dans cette condition, Diba divwa mpindieu bukwapanu bwikale mu ngikadilu ayi. L'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Nyuma wa Nzambi mwikale wendekana pamutu pa mayi. Et tout le tableau a été changé. Mpindieu mbodi wakashintuluka. Quand est-ce que le tableau a changé ? Diba kayi diakashintuluka mbodi ? Quand Dieu a dit Diba diakamba Nzambi ne, que la lumière soit. Diba diakamba Nzambi ne bukenke bwikala. Ce qui était chaos. Tshivwa tshikalangana tshibula atshi. Frère Branham dit, Mwanetu Branham udi wamba. Ah, c'est tellement important. Tshidi ne mushinga. D'un chaos total en un jardin d'Éden. Tshibula mu kabujima mu lupangu lwa Yadene. C'est que Mu mbwa ne, ce qui était le chaos tshivwa tshibula atshi est devenu le jardin. Tshiakulwa mpindieu lupangu. Ce qui était la stérilité, Tshivwa mpindieu bunkumba, c'est devenu les enfants. Bakulwa mpindieu bana. Ce qui était la sécheresse, Tshivwa mpindieu tshiuminina, ça devient l'abondance. Tshiakulwa mpindieu bintu. Bwalu. Quand ? Diba kayi ? Que la lumière soit. Anu pangayi bwa ne bukenke bwikala. Quand la lumière fut, Pakalwa bukenka, ce qui était sans forme tshivwa katshina mwenekeno est devenu le jardin d'Éden. Tshiakalwa mpindieu budimi bwa Yadena. Un homme Muntu mulume qui a la semence en lui, mwikale ne, udi ne diminu munda mwenda. Avant qu'il ne rencontre cette lumière, Kumpala kwa yeye kupeta ne bukenke abu, c'est une terre vide et sans forme. Buvwa buloba bwa butupu kabwina mwenekeno. Mais quand il rencontre cette lumière, Padi upeta ne bukenke abu, c'est un jardin d'Éden. Budimi bwa Yadena. Sauf qu'un chrétien Mwena Kristo ne peut pas rencontrer cette lumière kena mwa kupeta ne bukenke abu et rester la même personne. Ushala muntu wa mumumwe wa kala awu. Si vous ne restez que la même personne, Wewe mushala anu muntu wa mumumwe wa kala awu, vous devez vous interroger. Bimpe udiele lukonko. Mais qu'est-ce qui fait qu'à moi, il y a une ombre ? Tshidi tshienza bwa ne mu meme mudi mundidimbi. Il y a une semence. Mudi diminu. Mais je prêche, j'écoute la parole. Nteleja diyi dia Nzambi. J'écoute le message. Ngumvwa mukenji. Mais je ne change pas. Tshiena nshintuluka. Je suis toujours dans les ténèbres. Ndi anu mu midima. Et surtout notre lumière ici. Nana bukenke bwetu butudi nabu ebu. En Mbuji-Mayi, on l'appelle Ndengeja Babi. Ah, Ndengeja Babi. La lumière que nous avons reçue, Bukenke butudi nabu bapete ebu. Naturellement, observez, Mu bukiye tangilayi. Quand le soleil se couche, Diba dituka dipite mu 6 heures, mu 18 heures. Kudi kakwabu ka munya kadi kalwa kapatuka. Tutu kabikila ne Ndengeja Babi. Moni, nansha utu mubi, hadi ka munya kakukuma, udi ulwa mie. Kubangu balakana. C'est cette lumière du soir que nous avons reçue. Ke bukenke bwa dilolo butudi bapeta. C'est que ce message, Bwa ne mukenji eu, même si vous étiez les pires pécheurs, nansha uvwa mwenza mpekatu wetu wa kumusha, le fait que vous l'avez croisé, kadi paudi anu kupeta ne bukenke ebu, vous changez. Ubanga kubalakana ne Ndengeja Babi. Vous devenez jardin d'Éden. Ulwa mpindieu budimi bwa Yadena. Même si vous étiez né dans une famille de ténèbres, Nansha wewe uvwa mulele mu diku dia midima, quand vous rencontrez cette lumière, paudi upeta ne bukenke bwa Ndengeja Babi, vous êtes délivrés. Wakupikudibwa mu nshinga. C'est que quelqu'un qui a rencontré la lumière du soir, Muntu wakupeta ne bukenke bwa dilolo, c'est un jardin d'Éden. Budimi bwa Yadena. Il voit clair. Udi umona bitoka to. Il voit clair. Udi umona bitoka to. Vous savez, quand quelqu'un marche la nuit, Nudi mumone padi muntu wendakana butuku, il peut craindre même un bois. Udi mwa kutshina nansha mutshi. Il a la confusion. Udi ne tshibwejakaji. C'est ce qui fait que Ke tshidi tshienza bwa ne la nuit, butuku, tu crains même les chats. Utshina to ne mbisha. Kana kabweja muhongo makelela. Mona mudi womba tshiki tshiki. Tshinyatshi. Dans les ténèbres. Udi mu midima. Tu ne vois pas clair. Kwena umona bu mutu bamona bimpe to. Vers le soir, Kadi dia mulolo, la lumière paraîtra. Bukenke nebumweneka. Quand la lumière apparaît, Padi bukenke bumweneka, tout change. Byo byonso bidi bishintuluka. Ce n'était que l'introduction. Bivwa anu mbwelelu. Que le Seigneur vous bénisse. Mukalenge anubenesha. Veuillez vous mettre debout, nous allons prier le Seigneur. Swayi nwimana kulu, netwiye kusambila Mukalenga. En tout cas, que Dieu bénisse son serviteur. Bushuwa, Nzambi abenesha mwene mudimu wenda. Ça, c'est pour les chrétiens. Ebi mbya bena Nkristo. Mon frère, ma sœur, mettez-vous debout, s'il vous plaît. Imana kulu bunenu baswe. Nous allons prier le Seigneur. Netwi kusambila Mukalenga. C'est le pourquoi nous sommes venus dans sa maison. Ki tshiene bwalu tshitudi balwila mu nzubu wende. Oui, mon frère, oui, ma sœur. Eyo, mwanetu wa balume, mwanetu wa bakaji. Cette lumière, si ça vous frappe, Bukenke bu bobu bukututa, ça vous change. Budi bukushintulula. Qui que vous soyez, Nansha wewe mwikala ngani. Même si tu es sorti de n'importe quelle famille, Nansha wewe mwikala muhatukila mu diku dia midima mushindu kayi. Quand la lumière vous frappe, Padi bukenke bukututa, ça vous change. Budi bukushintulula. Ça me change. Bunshintulula. Ça, c'est pour moi. Ebi mbya meme. Katwena ne mulunda bu Yesu. Kenaku, kenaku, katwena ne mulunda bu yeye. Kenaku, kenaku. Mona Yesu, Yesu, mumanye malu etu. Yeye udi mulombodi. Oh, katwena ne mulunda bu Yesu. Kenaku, kenaku. Bwalu Yesu, Yesu, mumanye malu etu. Oh, yeye udi mulombodi. Oh, katwena ne mulunda bu Yesu. Kenaku, kenaku, katwena ne mulunda mwakane bu Yesu. Bu Yesu. Prions le Seigneur. Parlez au